Manera mi a indica 2 siman pasa, dia boso cuminsa bira serio, ami ta tuma boso na serio. Mescos boso ta monitorea anos, nos tambe ta monitorea e nivel di periodismo di boso y te ainda boso ta bou di nivel di mi concepto, cu mi no lo contesta pregunta. No. Minister, kier conta algo di moral di Ministerio di Husticia pa monitorea prensa awor? Mi no sa si mas pregunta di otro miembro di prensa. Minister, na altura si cu esaki ta un boycott di un medio cu ta grandi na Aruba? No, ami no ta aki como boycott, manera mi a bisa. Ami ta contesta tur pregunta, si prensa tambe bay om, di manera serio, cu e informacion. Y ora nos contesta algo, anto ora saca for di contexto, ta cambia loke nos a trece padilanti, di un manera hopi robes pa mal informa pueblo, ami en todo caso no bay forma parti di esey. Pasobra kier ta importante pa nos pueblo wordo bon informa. Tambe mi splica mas miho, tin di haber cu e manera con ta bay om cu e contestanan cu ta wordo duna y informacion cu ta wordo presenta. Anto ora cambia esaki, hopi bes tambe manera nan mes a indica e medio di comunicacion aki, cu nan ta dicidi cu nan ta haci informacion, nan ta skirbi manera nan kier, nan ta te hasta, por ehempel, cambia e nomber di persona cu ta manda e articulo. Dus, por ehempel, ami ta manda un articulo, pero nan ta haci como si fuera, como ehempel, cu e minister Glenbert Croes a bisa esaki. Anto ami no ta bay forma parti di esey. E trabou aki ta mucho serio, tin mucho desaroyo serio andando y nos kier brinda bon informacion riba e parti aki. Pero ta importante, mesmo cu nos tin un responsabilidad, e medio di comunicacion tambe tin un responsabilidad, den mi humilde opinion. Y manera semper mi a bisa, ami ta coopera cu tur medio di comunicacion, ora ta momento di rueda di prensa, ora no ta momento, tur miembro di prensa, mi ta kere esey por comproba aki den, ta haya contesta semper, incluso e medio di comunicacion aki, pero ora bo bay na un cierto nivel, ora bo no ta tuma bo mes na serio mas, ami tampoco no por tuma na serio, cu tur respet.